Minu jaoks Tallinna Tehnikaülikool on hästi nooruslik ja ettevõtlik ülikool ja kindlasti tulevikku vaatav ülikool. Et meil on siin väga palju energiat ja valmisolekut võtta vastu ühiskonna ees seisvad väljakutsed. Ja kindlasti soodustab seda kõike meie keskkond, kus me siin ülikoolis oleme, meie ülikooli linnak, mis võimaldab väga hästi seda kõike energiat koondada ja mis oleks parem kasvulava uute ideede ja koostööprojektide tekkimiseks. Kui tudengite seisukohalt vaadata, siis pannes sinna juurde veel üks selline inspireeriv mentor või mentorid, siis sünnivad ka väga suurepärased tudengiprojektid, nagu on meil iseautoprojekt või tudengivormeli projekt, mis võimaldab üliõpilastel saada eluks sellised kogemused, mida nad niisama auditoorsest õppetööst ei saa. Ja kõike seda toetab ülikoolis olev suurepärane teadustaristu, mida kasutada. Tallinna Tehnikaülikool on võtnud endale rolli olla rohepöörde eestvedajaks Eestis. Nii haridusandjana, spetsialistide koolitajana kui ka uute tehnoloogiate väljatöötajana. Ja veelgi enam ma ütleksin, et ülikool on võtnud endale rolli olla ka eeskuju ise läbi muudatuste siis oma töökeskkonnas ja töökultuuris, et minna keskkonnasõbralikumaks. Ja ma meenutasin ennem, et eelmisel aastal aastapäeva kõnet pidades ma püstitasin küsimuse, kas Tallinna Tehnikaülikool võtab rohepöörde väljakutsed vastu. Ja nüüd aasta hiljem on mul tegelikult nii suur rõõm näha, et ülikool on seda teinud. Ja mis veelgi toredam, vaid nädalapäevad tagasi astus ju ametisse ka uus rohepöörde prorektor, kelle eestvedamisel kindlasti kõik tegevused saavad palju paremini fokusseeritud ja tulemus veelgi paremini.